Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Aka alwatanxa, munata radio ch'ukirinaka, jilatanaka, kullakanaka, arumt'anipxsmawa wastatampi, jumanakan jilatama, hermano Lino. Kunjamakis qhantatipxta aka sábado willkta qhantatina. Jisa, Diosan yanapt'apampix walikipunïpachawa. Diosax ukhamax bendispanaya taqi jumanakaru, khitinakatix siempre suyapxta aka programa radial. Nayaxa jumanakatakxa apasinktwa Diosan arunakapa. Mientras Diosax akan churistu, wakisiwa Diosan arunakapax parlatäñapa, qhanañchatäñapa. Taqi aymar laxra parlasiri jilanakataki, kullakanakataki. Ukatawa aka programax wakicht'ataski. Diosax ukhamaxa bendispanaya, munata radio isch'ukirinaka, munata amigonaka, ukhamaraki munata jilanaka, kullakanaka. Muntanwa arumt'aña, arumt'añ muntanwa, taqi, taqi khitinakatix suyapxta aka programa, sapa sábado. Ukhamarakiwa aka sábado parlt'ata Diosan arunakapax repitt'ataskaraki domingo willkta qhantatinaka. Ukhamaxa jumanakax janiy armasipxamti ist'aña. Ukatsti mayninakarux awist'apxarakim, wakisiwa awist'añaraki. Jaqi masinakasarux jupanakax también ist'apxañapataki Diosan arunakapa. Ukhamasti siempre arumt'awaytanwa jilata Simón Yanqui, uka jilataxa siemprepuniwa sábado willkta qhantatinaka, jupaxa yasta aka radiox, Radio Tercer Éxodo ukax yasta mayacht'asiñapataki, Radio Red Wankani ukampi, jupax yasta taqi ukanakana irnaqt'aski, Diosax bendispanistanwa. Ukhamaraki profesor Jubileo Alarcón, propietario de la radio Red Wankani. Juparus Diosax bendicirakpan. 104.3 FM, jawkawa, Radio Red Wankani, Perú lugaranxa ist'asipkta. Jumanakaru arumt'anipxsma, Diosax jumanakarux bendispanaya, munata jilanaka, kullakanaka. Kawkha chiqanakanxay Perú lugaranxa ist'apxsta, taqi uka lugaranakaru purt'aytanxa mä jach'a arumta Jesucriston sutiparu. Ukhamarakiwa aka La Paz, Chuquiago departamentona, walja chiqanakanwa Radio Tercer Éxodo ukax ist'asiraki, ukhamax jupanakarusa arumt'araktanwa. Taqi khitinakatixa aymar laxra parlt'asiriki uka jilanakaru, kullakanakaru. Ukhamasti Diosax bendispanaya, jichhasti jank'akirakiwa Diosan arunakaparu purirakiñäni, porque ukawa importantexa. Janira Diosan arup lït'askasinsti, siemprepuni muntan mä juk'a momento, alaxpach Dios Awkiru jak'acht'asiña oración tuqi. Ukhamasti Diosathaya mayt'asiwayañäni, Diosawa yanapt'istani, nayarusa, jupan arunakap parlt'añataki, jumanakarusti Diosan arunakapa ist'añataki. Ukhamaxa Alaxpach Dios Awkiru jak'acht'asiñäni. Señor Jesucristo, aka sábado willjta qhantatina mä kutimpiwa yuspagaransma. Aka Radio Tercer Éxodo jawkhatpachi. Dios Santo, todavía jumax mä semanampis irpsusipkista, jakaña vida churasipkista aka uraqxana, ukatwa jumarux yuspagarsma. Ukhamaraki jumana graciam tuqi aka radiorus purt'ayasinkista, arunakama arsuñataki. Taqi ukanakatwa Señor Jesucristo jumaru yuspagarsma. Ukhamarakiya khitinakatix ist'asipki aka horasana, tanto aka Radio Tercer Éxodo, Altupata Chukiyawu markatpacha, taqi provincianakana, taqi aymar laxra parlt'asirinaka, jilanak kullakanaka, jupanakar bendist'am. Ukhamaraki Perú lugarana, kawkïri jilanak kullakanakatix siempre ist'apxi aka Radio Red Wankani. Taqi jupanakaru Señor bendist'am aka alwatana. De repente uka radio ist'irinak taypinx utjaspa llakt'ata almanaka. Señor, jumay chuymacht'am. Jisa Padre, juman utji chuymachäwi arunakax. De repente mayninakax janchins ust'atarakispa. Jumay qullxatt'arakim, amparamampis luqxatt'am. Jumapunïtawa qullirinsa qulliripaxa. Dios Santo, aka alwatanxa ukham sasaw jumar mayt'asma, permitt'itay arunakam liyt'añsa, ukhamaraki arsuñsa, ukhamaraki wawanakamaru khitinakatixa sartasipxi ukat niya radio phak'ana, aka alwatanxa respetompi ist'apxi jupanakarus yanapt'arakim. Mä juk'a tiempsa churarakim ukhamat arunakama atentamente ist'añapataki. Jay ukham sasaw mayt'asma Señor Jesucristo, qullana santo bendito sutimaru, ukhamäpan Señor. Ukhamäpan. Amén. Bien, ukhamaxa yusan arunakapawa thaqt'asiñäni, ukatwa liyt'asirakiñäni Diosana santo qullana arunakapa. Pasiriwa tukt'ayasxtanxa programana Advertencia antes del juicio. Jichhasti aka alwatatxa yaqha p'iqincht'äwi, yaqha tema parlt'asiwarakiñäni, ukasti bautismo bíblico, jay uka tuqit parlt'asiwañäni. Jisa, ukax wali importantiwa, bautismo tuqitxa parlt'asiñaxa. Kamsis Diosna arupax bautismo tuqixa. Kunjams Diosna arup taypin qillqt'ata. Jay uka tuqit parlt'asiwayañäni. Ukhamax jumax uskt'am atención. Kawkir textonaktix liyt'ankax ukanak sumax waraqt'asim, qillqaqt'asim, ukat jumax mayampis, mayampis utamanxa, Diosan Santo Libropa, la Santa Biblia, liyt'asirakïta. Ukhamasti thaqt'asiñäniwa Evangelio de Marcos. Evangelio de Marcos, capítulo 16, versículos 15, ukawjitata nayra tuqiruwa liyt'awayañäni, Diosan arunakap castellanuna. Akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapax. Evangelio de Marcos, capítulo 16, versículos 15, versículos 16, jay uka qillqatanakanwa jikxatasi. Él les dijo: "Id por todo el mundo, predicad el evangelio a toda criatura. El que creyere y fuere bautizado será salvo, mas el que no creyere será condenado". Gloria al Señor. Kunja sumas Diosan arunakapax. Mayampis liyt'a. Él les dijo: "Id por todo el mundo, predicad el evangelio a toda criatura. El que creyere y fuere bautizado será salvo, mas el que no creyere será condenado". Diosax bendispan uka qullana suma musq'a arunakaru. Munata jilanaka, kullakanaka, taqi radio isch'ukirinaka, jumax uskt'amaya atención Diosan arunakaparu. Ukhamata jumas nayasa manq't'asiwañäni Diosan bendito arunakapa. Ukwa aka radio tuqix apantan Diosan arunakapa. Ukhamax aka alwatatxa parlt'asiñäniwa bautismo bíblico uka tuqita. Jisa, bautismo ukat parlkasaxa, waljawa wakisispa parlt'asiñasaxa. Porque kunaymana forma, ¿no? Kunaymana tuqina bautismox aka tiemponx lurataw. Tanto Iglesia Católica uka taypinsa, ukhamaraki iglesia evangélicas, distintas denominaciones, jupanak taypinsa. Janipuniwa kuntix Diosna arupaxiski jay ukhamarjamax uka bautismonakax luratäkiti, ukaw llakisiña. Jisa. Ukampis Diosan qillqatapanx qhanakiwa jischistu kunjamapunis bautismo jiwasax lursna, practicsna, porque ukax Diosan mä mandatopawa. Jumax jilata bautisataxtati Jesucriston sutiparu, janich bautisatäktax todavía. Kullaka, jumax bautisatäxtati Jesucriston sutiparu, jan ukax janichi. Munata wayna, tawaqu, kunjamata sumax. Yaqhipax sakirakiwa, sapüru umampixaristanxa. Janiw kuns kamachkit bautismox, jay ukham sakiraktan. Ukax janchi lurawiw saraktan yaqhipanakax. Ukhamaw diferente formana amuyt'araktan, diferente forman arst'asiraktan. Pero aka alwatatxa muntanwa parlt'asiña kamsis Diosan qillqatapanxa bautismotxa, ¿no? Kamsis. Jay ukwa jumanakarux muntan uñacht'ayaña. Ukwa muntan jumanakataki liyt'aña Diosan santo qillqatanakapa. Jisa, munat jila, munat kullaka. Porque wali importantiw bautismo, bautisasiñaxa. Uma bautismo. Ukat parlt'asisktan, uma bautismo. Porque ninkharax qhanakwa Marcos libronx liyt'atanx, Diosax sarakisa, sarapxam aka uraqpacharu, ukatsti aka evangelio arunaka taqi jaqinakaru qhanañcham, ¿sí o no? Ukatsti siwa, khititix uka evangelioru, uka predicacionaru aceptkanixa, entonces jupanakaxa inmediatamente bautizatañapaw, qhispiyatañatak siw. ¿Ve? Entonces akanx siwa, el que creyere y fuere bautizado, será salvo. Kunja sumas uka arux, khitinakatix iyawsani, khitinakatix walikiw sani asxart'añampi respetompi, ukat jupanakax bautisasini Señor Jesucriston sutiparu, jupanakax qhispiyatapuniniw siw qillqatax. Kunja ukax kusiskayas. Munata amigo, munata jila, munata kullaka. Diosan mandatupawa bautisasiñaxa. Diosan mandatupawa bautismo phuqhañaxa. Jisa. Jichhürux jiwasax mawk'a aka bautismo tuqitxa sarawaystan yaqhipanakax. Ch'usarst'awaytan yaqhipanakax. Walja denominaciones iglesianakawa jani bautismxa iyawsapkaraki. Kunas uka bautismox sapxiw jupanakax. Janiw nanakax ukanak bautisiriktanti. Además bautismox nayra tiempo, apostolonak tiempo tukusxi, jay ukham sakiraki mayninakax. Pero aka alwatan jumarux munat amigo, munat jila, nayax parlt'añi munsmawa bautismo tuqitxa kamsis Diosax. Además bautismoxa mä Diosan kamachipaw. Diosaxa kimsa kamachinaka jaytistu, janchin lurañasataki. Walwalista. Kimsa kamachinaka Machaq Testamenton janchin lurañasataki. Nayrïrik ukasti bautisasiña. Diosar iyawsxasaxa, evangelio Jesucristoru iyawsxasaxa, yasta hermanos jiwasaxa aceptxtanxay Señor Jesucristorux sacrificiops Calvario cruzan wila wartataps. Decidisxstanxay Diosar arkaña, Diosar serviña. Entonces ukhamäpinxa nayrïri puntunx bautisasiñasaw Jesucriston sutipar. Ukat akanx sixa: el que creyere, fuere bautizado, será salvo. Gloria al Señor. Entonces, kunapachatix jiwasax personalmente uñjañäni, personalmente entiendeñäni bautismo. Entonces ukapachaxa taqi chuyma jiwasax aka kamachi phuqhañar uskusiñäni. Ukhamax nayrïri puntunxa bautisasiñasawa umampi, umampi bautisasiñasawa, umaru p'amp'atäñasawa, akapach jucha lurañataki. Ukatsti umat saythapxasinxa, ukax sañ munarakiwa, jiwasax jakatatxañasawa mä machaq jakäwini, mä machaq pensamientoni, mä machaq chuymani. Jisa, uk Diosakipuniw lurani jumampi. Kunapachatix jumax iyawsäta, taqi chuymamampi lurarakïta uka bautismo ukapachaxa. Ukhamax munat jila, munat kullaka, walwal ist'am. Diosax siw sarapxam, parlanipxam aka evangelio arunaka. Khititix iyawsani, ukat bautisasinixa, qhispiyataniw, ¿sí o no? Ukampis khititix jan iyawskanixa, jupax condenatarakiniw, siw. Kunja llakiskayas ukax. Ukhamax munat jila, munat kullaka, bautismox wal importantiw. Bautismoxarusti jutiwa mä yampi lurañasax janchin. Ukasti jiwasax siemprepuniw practicañasa Santa Cena manq'asiña. Ya, Santa Cena manq'asiña. Uka Santa Cena manq'äwinxa amtaraktanpi Criston jiwäwipa, jaktäwipa, ya, Diosan sufrimientonakapa, taqi ukanakaw amtanxa, uka Santa Cena lurañampixa. Ukawa payiri yäspaxa. Primeroxa bautisasiña janchin umampi. Ukxarusti Santa Cena manq'asiñaraki. Kuna Santa Cenaxa? Vinompi, jan levaduran t'ant'ampi manq'asiña. Ya. Kunjam Señor Jesucristox 12 arkirinakapampi, apóstolestanxa jupanakampi, katuntatañapäkän uka jayp'u arumaxa, jupaxa mesana qunt'ata seguramente, jupax siwa aka wasunki uka vinox nayan wilaxaruw representi siw. Ukasti taqi jumanak laykuw wartata siw, ¿no? Kunja ukax nusparkañas, munat jila, munat kullaka. Ve. Señor Jesucriston wilaparu representatapa uka vinox Santa Cenanxa. Uka t'ant'a jan levaduraniwaxa representatapa Jesucriston cuerpoparu. Entonces, ukawa mä punto, mä segundo punto, phuqhañasax janchina, Diosan aruparjama. Entonces, bautismo en el nombre de Jesucristo, en la comunión, en la Santa Cena. Y por último, ukaxa, kunasa janchin lurañasaxa, kayunaka jariqt'asiñasa. Ukax maysatx satarakiwa lavamiento de pie. ¿Ve? Kayunak jariqt'asiñasa. Maynit maynikam. Kunjamtix qillqataxiski. San Juan capítulo 13 ukan qillqt'ata. Entonces, uka kimsa cosanakaw janchin jiwasaxa creyentjamax phuqhañasa. Nayraqatsti bautisasiñasa en el nombre de Jesucristo, umana p'amp'atañasaw. Janiwa ch'allukipt'atañasäkiti. Janiwa ni kimsa sutirus lurañäkiti. Porque jichhürux mayoriyawa kimsa sutiru practicapxaraki bautismo. Dios Awki, Dios Yuqa, Dios Espíritu, jay ukham, ¿no? Pero uka arunakax janiw existkit Biblianxa. Janiw Biblianxa utjkiti Dios Awki, Dios Yuqa, Dios Espíritu. Janiw utjkiti. No sé, kawkhatxay masinakasax apsi. Aka bautismoxa wali imantatarakïn Biblianxa. Ni facilaki khitis chiqarjamax lurkiti, ni lurkänsa. Pero Diosax ukatakiw mä profeta khitanitayna, uka imantatanaka qhanaru apsxañataki. Jay ukatxawa aka bautismo tuqixa, Diosaxa jilata Branham pa tuqixa, aka bautismo puntunx qhana apaniwayxi, Diosan markapataki, Jesucriston ajllitanakapataki, kunjams lurañasaspa. Por ejemplo, yaqhipa iglesianakanxa, um asnuqt'asakiwa, maysk'a chapt'awayapxi, ukatiyas ch'allukipt'apxi. Mä jisk'a qurampi, mä panqarampis chapt'asini yasta ch'allukipt'apxi, entonces jupanakax ukampix creyiwa que bautizataxiw. Kunja llakiskiñas ukaxa. Uka castellano satawa aspersión, ¿no? Janiw utjkiti uka tuqi bautismo lurañax Biblianxa. Bautismoxa umaru p'amp'atañapaw. Jucha lurañax p'amp'antatäxañapawa. Aka unaymana jucha lurañanak aka mundunx ukanakax p'amp'antatäxañapawa umaru. Ukawa Diosan arupax parli. Romanos 6, ukan qillqt'ataw. Romanos 6, versículos 3 ukat qalltañäni, akham sasaw si, Diosna arunakapax castellan arun. ¿O que sabéis que todos los que somos bautizados en Cristo Jesús, somos bautizados en su muerte? Mayskt'aw, ¿no? Jisa. Aka qillqatarjamaxa, apóstol Pablox si janit yatipkta taqi khitinakatix bautizatäpxtax Jesucristonxa. Jumanakax bautizatäpxtawa Jesucristo Tatitun sutiparu. Ukatsti siwa versículo 4-nxa, jumanakax p'amp't'atäpxtaw siwa, porque somos sepultados, ukax sepulturanias p'amp't'at. Juntamente con él a muerte por el bautismo, para que, como acá dice, Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también nosotros andemos en novedad de vida. Gloria a Dios. Kunjasumas. Entonces, ukhamax bautismoxa uñtasiwa Criston uraqiru p'amp'atätap, jiwatäxasinx, ¿no? P'amp'atäxat, allintatätap, imt'atäxatap sepulturan. Ukatsti jupaxa domingo willjta qhantaxay qhantatchix, jakatatchix, sepulturat mistxchix. Pero antes de eso, Diosaxa sawayataynaw, ¿no? Sawayataynawa de que jupaxa jakatataniw. T'unt'apxam aka templo, ukatsti kimsürutwa sayt'ayax, ¿sí o no? Khitits parlaskan, uka cuerpopat parlaskan. Así que, munata jilanaka, kullakanaka, bautismo ukhamaxa sepultañaw umaru. Ya, kawkïritix bautizaskani, Diosar iyawsxi, aka Diosan arunakapat, aka glorioso evangelio iyawsxi, entonces jupanakaxa bautizasxañapaw, pero umaru p'amp'antatañapaw, sepultatañapaw. Ukatsti jupanakaxa jakatatkas, Cristo jakatatki jay ukham jakatatxañapawa, machaqa chuymani, machaqa amtani, machaqa jaqi Diosar sirviñataki. Gloria a Dios. Kunja importantes ukhamax bautismo. Entonces, bautismo bíblico ukat parlt'asisktan, ¿no? Munat jila, munat kullaka, jumatix bautizasxtaxa, gloria a Dios. Pero bautismox apasiñapawa en el nombre de Jesucristo. Jani bautismox luratañapäkit kimsa sutiru. Dios Awkina, Dios Yuqana, Dios Espíritu. Janiw además uka arunaka existkit Biblianxa. Dios Padre, Dios Hijo, Dios Espíritu Santo, janiw ukanaka existkit. Biblianxa existiwa Padre, Hijo, Espíritu Santo. Pero uka kimsanin sutipasti yaqhaskiw, ¿no? Padre, Awki ukaxa, janiw sutïkiti. Hijo ukasa tampoco janiw sutïkiti. Ukanakax simplemente mä tipo, mä ch'iwi, mä uñtasiwi. Ukakiwa, mä símbolo simplemente, mä parábola jay ukham sasnachi. Munat jila, munat kullaka. Entonces, bautismoxa lurasiñapawa Jesucriston sutiparu. En el nombre de Jesucristo. Porque Awkixa janiw sutïkiti, ni Yuqasa sutïkiti, ni Qullan Ajayusa sutïkiti. Uka kimsanina sutipaxa satawa Señor Jesucristo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Entonces, Awkisa, Yuqasa, Qullan Ajayux ukaxa maysatx sañ munarakispawa, simplemente mä título, como padre, como awkhama. Y luego como yuqjama. Ukatsti como qullana jayjama. Pero jupanakaxa mayakiw, mä sapa Dios. Jaqiki urasax kimsar ch'iyt'tanxa. Jaqikiw kimsar partjañ muntanxa. Pero janiw ukhamañapäkiti. Jisa. Awkis, yuqas, qullan ajayus janiw sutïkiti, uka kimsan sutipaxa Señor Jesucristo. Ukaw Biblianx six. A ver, liyt'awaysnawa mä parti Diosan arunakapa. Los Hechos. Hechos qillqata. Kamsis ukhanxa. Capítulo 2, versículo 38. Ukawjanxa akham qillqt'ataw Diosan arunakapax. Jumax thaqt'asim anutt'asims. A ver, versículo 22 ukhatpachaw liyt'añäni. Hechos capítulo 2, verso 22 ukat nayraqatanu. Varones israelitas, oíd estas palabras. Jesús Nazareno, varón aprobado de Dios entre vosotros, en maravillas y prodigios y señales que Dios hizo por él en medio de vosotros, como también vosotros sabéis. A este entregó por determinado consejo y providencia de Dios. Prendisteis y matasteis por manos de los inicuos, crucificándole, al cual Dios levantó sueltos los dolores de la muerte, por cuando era imposible ser detenido de ellos. Gloria al Señor. Kunja nusparkayas. Akanxa israelitanakaxa jiskt'asipxiw. O siwa jupanakax, jupanakaxa, más que todo apóstol Pedro uka Pentecostés alwa, Hechos capítulo 2 ukanx, taqi jaqinakax tantachatani Jerusalén ukanakaruwa parli, Diosan arunakapa. Jupanakaruw qhanañchi. Kunapachix Jesucristox yasta jakatatxi, ukat qhipanakaraxa, jupanakax qalltxapxi parlaña, predicaña, aka glorioso evangelio. Ukathaw jupanakaxa bautismo ukx practicxapxi kunjamtix Bibliaxtkixa ukhamarjama. Ukhama wakisi, lurañ phuqhañ. Munat amigo, munat jila, kunjam sumax bautisasta. Munat awatiri, pastor, kunjam sumax iglesiamanx phuqhaskta uka parte. Walja ninakaw sarakjaniw necesariokit bautismox, solamente bautismo del Espíritu Santo, ukaw importantex, jay ukhamaw sapxaraki. Pero yati munat jila, munat kullaka. Uma bautismo lurañaxa, primer paso, machaqa yuriwitaki. Primer paso. Jisa. Kunjamtixa janchinx mä wawitax jutki aka mundoru taykan purakapatxa. Taykan purakapatxa nayraqatx umaw phallani. Ukax janiw nacimientokit todavía. Simplemente proceso de nacimiento, ¿ya? Ukxaruxa wilaw phallaniraki taykatxa. Ni ukas todavía nacimientokiti. Ukat kimsiri puntunwa wawax, yuqall wawachis, imill wawachisa, yast mistasinki cuerponi. Uka cuerponkiw realmente almax, uka cuerpomp tapt'atawa. Jay ukatwa wakisi phuqhañapa maynix uka uma bautismo. Ukatwa akanxa kunapachatix Pentecostés alwax apóstol Pedrox predicaskana, parlaskana, jumanakax Diosaruw ch'akkatapta, Jesús Nazareno, ukaruw ch'akkatapxtaxa. Jupax walja milagros, prodigios, señales ukanak lurawayi, ukampis jumanakaxa mä jach'a tantacht'asipxta, uka tantacht'asiwin yast jumanakax apsupxta, mä voto resolutivojama yast ukat katjañatak Señor Jesucristor. Jumanakaw Cristorux jiwayapxtax, sasaw si. Ukat juk'ampiwa Apóstol Pedrox predicaway uka alwax taqi judionakaru, taqi khitinakatix tantachatän Jerusalén markan. Jay ukathaw uka Diosan arunakap ist'irinakaxa sapxi akhama. Ukawjit mä muntan liyt'aña, Hechos 2, verso 37 nayraqataru, castellano akham siwa: Entonces, oído esto, fueron confundidos de corazón y dijeron a Pedro y a los otros apóstoles: Varones hermanos, ¿qué haremos? Y Pedro les dice: Arrepentíos y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados, y recibiréis el don del Espíritu Santo. Kunja kusiskayasa. Kunja sumas uka arunakax. Ukapachawa qullan ajayux Pedron lakap usi uka Pentecoste alwaxa. Ukat jupax uka suma qullan arunak llawirpay. Claro, Pedro katt'atanx llawinakxa, ¿no? Llave del reino de los cielos. Entonces jupax como llawinakanix ya llawirpay kunjamas bautismox luraña. Ukat jupax akanx sixa, ukhamax taqi ist'irinaka, kunapachatix Pedron predicacionap ist'apkänxa. Entonces, ukatwa uka ist'irinakax sapxi, ukhamax munat jilanaka, kuna lurañaxas wakt'apxit nanakarux, jakañaniñataki. Ukathawa apóstol Pedro jupanakarux six: Arrepentisipxam, arrepentisipxam, juchanakam arsusipxam. Ukatsti jupanakax bautisasipxam uma bautismuna, Jesucriston sutiparu, ¿sí o no? Jesucriston sutiparu. Ukat jumanakaxa juchanakamat jariqatäpxäta. Ukatwa qullan ajayu waxt'äwi, regalo, don sataw, ¿no? Don del Espíritu Santo recibiréis, chixay, ¿no? Entonces, ukat Diosan waxt'äwi jumanakax qullan ajay katuqapxät, ¿sí? Gloria al Señor. Ukhamax Diosaxa aka alwatanxa bendispanaya, juk'ampi palt'asiñataki, munaraktanwa mä yupaychäwimpi alaxpach Diosawkaru yupaycht'awayaña. A ver, jilata técnico, mä q'uchu uskt'awayasma, ukampiw aka radiotpacha alaxpach Diosawkirux alawt'arakiñäni. Munasiñamax wiñayatak jan tukuskiriwa. Sapürus qullan arunakamampiw chuymacht'asipxista, llakit jikxataskasinsa. Ukham yatkasinsa, waljaninakaw munasiñ arunakamsa armt'asiwayapxi. Wali ch'amaw nanakataki thakhiman sarañaxa, ch'ama maya churapxita, jumamp chik sarañataki. Jesucriston munasiñapaxa wiñayatak jan tukuskiriwa, jupakiwa yanapt'asirixa taqi wawanakaparu. Iyawstati taqi chuymamampi, Dios Awkisar sum arkañataki, janikiya qhiparamp jilata, sarakim jan mayjt'asisa. Iyawstati taqi chuymamampi, Dios Awkisar sum arkañataki, janikiya qhiparamp kullaka, sarakim jan mayjt'asisa. Taqi chuymay jumax iyawsam, jan suyasay jichhpachay makata, ukhamaru Diosax perdonata taqi juchanakamata. Iyawstati taqi chuymamampi, Dios Awkisar sum arkañataki, janikiya qhiparamp Diosan mayjt'asisa. Iyawstati taqi chuymamampi Diosar sum arkañataki. Janiki thayaramti munat jilata kullaka, niyaw sarxañäni alaxpacha markaru. Janiw khaya quri markanxa kuna llakinakas, qhachañanakas, ni usuñanakas utjkaniti. Kusisit chuymampiya suyt'apxañäni Diosan arupar iyawsasa. Qullan Diosax niyawa juta, aka uraqiru taripiri, qhispiyätanakaw suyañäni, Diosamp chik sarxañataki. Iyawstati taqi chuymamampi, Dios Awkisar sum arkañataki. Janikiya qhiparamti jilata, sarakim jan mayjt'asisa. Iyawstati taqi chuymamampi, Dios Awkisar sum arkañataki. Janikiya qhiparamti kullaka, sarakim jan mayjt'asisa. Gloria a Dios, gloria al Señor. Iyawstati taqi chuymampi Jesucristoru. Kunjamakïtas munat jila, munat kullaka. Sitix iyawstaxa, entonces jumax iyawsirjamaxa, bautisasiñamaw, uma bautismuna, ukaw primer pasox, machaqat yuriñataki. Ya, entonces parlt'asisktanwa bautismo bíblico uka tuqita. Ukhamax munat jila, munat kullaka, taqi radio isch'ukirinaka, khitinakatix ist'apxta Radio Tercer Éxodo, aka programa markaxa mistunxapxam, jumanakaxa aka horasanxa amt'ayatäpxtaw aka qullan arunaka. De repente jumaxa bautisasiraksta, pero jumax yatiñamaw kunjam sumax bautisasta. Janiti kimsa sutir bautisatäkta, porque bautismox lurañawa mä sapa sutiruki, en el nombre de Jesucristo. Awkix janiw sutïkiti, yuqas janiw sutïkiti, ajayux tampoco janiw sutïkiti, ukanakaxa solamente títulos. Uka kimsanin sutipax satawa Señor Jesucristo. Jay ukatxa bautismox luraña, kunjamatix Hechos 2:38 ukanx liyt'atanxa. Bautisasiñasawa en el nombre de Jesucristo. Jesucriston sutiparu. Jisa. Ukxaruxa bautismota ist'irinaka, Radio Tercer Éxodo. De repente jumax jila, kullaka, jani arurjam bautisatäksta, jan aka Biblian jiskix ukhamarjam bautisatästaxa, ukax corregxañamaw. Jumax lurxañamawa, si es posible, mä kutimpisa Jesucriston sutiparu jumax bautisatañamaw. Jumaxa p'amp'antatañamaw. Kunjamas sepulturarux imtk'tanx mä jiwatan cuerpopxa, jay ukar uñtat más o menos p'amp'atañamaw umar. Ukatsti saythapiñamaw jakatatañam, ukar uñtasita jakatataña, Cristo jakatatxi jay ukar uñtasita jumax saythapxañamawa, Diosar sirwxañataki, Diosar arkxañataki. Ukwa maysatx significaraki bautismox. Muerte y resurrección. ¿Ve? Jiwxaña jucha lurañataki. jiwxaña taqi jan wali costumbrenakataki. Ukatsti jakatatxaña Cristor sirwxañataki, yusar arkxañataki, aka glorioso evangelio qhanañchañataki. Gloria a Dios. ¿Ve? Entonces, ukawa, ukhamaxa Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, Diosay jumanakarux juk'ampi yatichpan, juk'ampi p'arxtaypan. Khitinakatix jan bautizatäktaxa, entonces wakisiwa bautizasxañasa, kunalaykutix qillqatax siwa, ninkhar liyt'awaytanu. Khititix creyini, iyawsan Diosaruxa, ukat bautizasxarakinix Jesucriston sutiparu, ukaw jakañanïxani. Ya. Pero khitinakatix rechazkani, khitinakatix jan munkani, jupanakaxa condenatakïxaniw siw qillqatax, qhan parlaski. Ukatwa aka radiotpach jumanakarux parlt'anipxsma, ukhamaraki Radio Red Wankani ist'irinaka. Qawqhaninakas ist'apta aka alwatanxa. Jumax Diosar arkxañ muntati? Jan ukax jumax Diosar arkxtacha, sirviwayxtacha, Diosan thakipanxtacha, walikiwa. Pero icha jumax lurxtati bautismo en el nombre de Jesucristo, o jan ukax janikich todavía. O jan ukax jumax lurayätach kimsa sutiru. Jan ukax umampikich ch'allurt'apxtam. Janiw ukanakax bautismokiti. Janiw bautismo bíblico ukäkiti. Bautismo bíblico ukaxa, nayraqatx arrepentisiñ juchanakasata, ukatsti, kuna lurañas wakisi, bautizasiñasa Jesucriston sutiparu. Uma bautismon. Ukxaruwa Diosan wilapax trabajini. Q'al q'umachjañataki, santificjañataki. Ukxaruw qullan ajayux jutxani. Machaq jaqïxañamataki, gloria a Dios. Ukawa uka kimsa chillqtäwinakax, ¿no? Ukhamax munat jila, Diosax jumarux bendispan aka alwatana. Jumax jan armasimti aka qillqatanak liyt'aña. Bautismot parlkasinxa jichhüruxa católico uka thakinxa, católico romano uka thakinxa, siemprepiniwa recién nacido wawanaka iglesiarux aptanxa bautizasiñapaw sas, bautizatañapaw. Jay ukham. Inas yaqhipanakax mä juk'a jach'anak aparakstana. Bautizatañapaw jay ukham arumpi. Pero ukanakax janiw chiqa lurawïkiti. Janiw Biblianx kawkhans parlkiti. Wawanakax, jisk'asunakax bautizasiñap, janiw. Wawanakaxa, jupanakax janiw necesitaskiti ni arrepentimiento ni bautismo. Hasta 12 marakama. Ukhakama jupanakaxa wawasipkiw. Y Diosax wawanakarux siwa. A ver, liyt'awaysna uka parte, Evangelio de Mateo, capítulo 19. Ukawjanxa akham siw Diosax. Mire, capítulo 19, verso 13, 14, ukanxa. Entonces le fueron presentados unos niños para que pusiese las manos sobre ellos y orase. Y los discípulos les riñeron. Y Jesús dijo: "Dejad a los niños y no los impidáis de venir a mí, porque de los tales es el reino de los cielos". Gloria a Dios. Kunja ukax kusiskay arunakas. Diosax más bien siw, dejapxam wawanakarux jutaskiri. Jupanakankiw alaxpach markax, jan jark'apxamti, jan atajapxamti. Porque Diosax wawanakarux wal munasi. Diosawa jucha manunak phuqawayxi. Ukat mä wawaxa yasta niya 12 marankamax Dios nayraqatan wawat uñt'atakipuniskiw. Jupanakatakix punkux llawirataw, sitix Diosax jawsxanix, yasta jupanakax janiw necesitkiti bautisasiña, janiw yaqha cosanaka, jan ukasti jupanakaxa simplemente obediente jakapxañap awkir taykar. ¿Ve? Ukakiw kamachi Diosax churawayi. Obedeced a vuestros padres. Efesios capítulo 6 ukankiwi. Entonces ukhamaxa janiw utjkiti wawanakax yasta bautisasiniw sasa, kun padrinow wakis, ichu tataw, ichu mamaw wakis, janiw ukanakax existkiti, simplemente ukanakax costumbre, costumbre, tradiciones. Pero jichhax Diosan arupax jischistu aka tiemponx mistsunxa. Uka costumbret, uka tradiciones, ukanakat mistsunxa. Diosan arupar, Diosan arupar mantxañäni. Porque ukankiw chiqpacha kunjams Diosarux jiwasax makhatsna, kunjams uka bautismosa lursna, taqi ukanakax uka qillqatankiw, Santa Bibliankiw. Entonces, qawqha pantjatas, khitinakatix jisk'a asunaka yasta bautisasiñapaw sas iglesianakar apapxi. Ukampix pantjastan, sarawastan Diosan arupata. Pero aka tiemponwa Diosax todavía jumar nayar jawsaskistu, kutxatxañataki Diosan arupar. Bibliaru mantxañasataki jiwasanakax. Así que munat jila, munat kullaka, jumaxa aka alwatanx amuyt'asim, kunjam manerans bautizatäta, porque wakisiwa bautizasiñatakix arrepentisiñ ukaw arux. Hechos 2:38 ukanx, arrepentíos. Nayraqatx confesasiñaw juchanakas Diosar. Arsusiñasaw, ukaw sañ munixa arrepentirse. Taqi jan walinaks confesasiñasaw jucha luratanakxa. Jay ukathaw jiwasaxa bautisasxsna Jesucriston sutiparu uma bautismon. Gloria al Señor. Ukhamasti munat jilanaka, munat kullakanaka, aka alwatan ukhamaw jumanakarux parlt'anipxsma, qalltasktanwa bautismo bíblico uka tuqit. Jutir programanakanwa juk'ampi textonak liyt'añäni, juk'ampi Diosan yanapt'apampi uka uma bautismo tuqit parlt'anipxäma aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, mayacht'asisa Radio Red Wankani, Perú lugarana. Taqi jumanak ist'irinaka, jilanak kullakanaka, jumanakax qillqaqt'asipxam, seguramente kawkir textonaktax aka alwatan liyt'atan, ukax qillqaqt'aspachataw, ukat jumaxa utaman mayampis mayampis liyt'am. Kamsapunitaynas Diosax bautismo tuqix. Gloria a Dios. Walik ukhamax hermano ist'awayta, jila kullaka, mayampis arumt'anipxsmawa, sanipxaraksnawa, jutiri programkama, jutiri programanwa juk'ampi parlt'asiskañäni jumanakampi, Diosan arunakapa aka bautismo tuqita. Porque jichhürux waljaninakaw aka Diosan arupatx sarawachapxi uksaru, aksaru, mayninakax akham tuqina, mayninakax khayam tuqina, mayninakax, bueno, janiw creekarakit bautismo, ¿no? Utjarakiw. Mayninakax janiw bautismox kun significkit. Bautismox umamp sapürux jaristan ukham parlirinakas utjarakiw. Pero ukampins Diosan arupax sischistuwa, arrepentisipxam, ukatsti bautisasipxam en el nombre de Jesucristo. Ukaw wakis lurañxa, ukaw wakis phuqañxa. Ukwa jumanakarux aka radio tuqi parlt'anipxsma, amtayanipxsma jumanakan jilatam hermano Lino, Diosay bendispan, mä qhipürkama, sasiw saniwayapxsma, ukhamax Diosax todavía permitiskistani, jutir sábado purt'asinkarakiñäni. Jan armasipxamti, ukhamaxa domingo willjta qhantatixa, aka Diosan arunakap predikt'atäkwaxa, ukaxa repitt'atäskarakiniw pachpa horarionakan. Ukhamaxa Diosampiki sasaw sanipxsma, jilanaka, kullakanaka. Ukhamäpan. Amén, amén. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.